Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Стыр бӕрӕгбон Къуыдаргомы ардӕм фӕуазӕг сты уӕрӕсейаг уазджытӕ. Бадзырдтӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл куыд фӕахъаз уыдзысты нӕ экономикӕйы райрӕзтӕн. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ транспорт ӕмӕ сӕудӕджерады фадыджы кусджыты нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Уӕрӕсейаг инвестортӕ ӕрцыд Къуыдаргомӕн ссис ӕцӕг бӕрӕгбон. Ам уазджытӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгадыл ӕмбӕлдысты ирон адӕмы хуыздӕр традицитӕм гӕсгӕ. Сӕ кадӕн бацӕттӕ ӕрцыдысты алыгъуызон мадзӕлттӕ. Цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд, Къуыдаргом ифтонг кӕй ӕрцӕудзӕн ӕрдзон газӕй. Уымӕй дарддӕр ма инвестортӕ фӕнд кӕнынц цалдӕр социалон нысаниуӕджы объект саразын дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Къуыдаргомы цӕрджытӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕмӕ не мбӕстаг Джусойты Альберты сӕргълӕудӕй уӕрӕсейаг инвесторты делегацийыл ӕмбӕлгӕйӕ равдыстой ирон адӕмы уазӕгуарзондзинады хуыздӕр миниуджытӕ. Алы бон иууылдӕр бирӕ аразинӕгтӕ уын и, иумӕ уын бирӕ бонты со, хайбӕстон хсӕвсӕс хорзӕ. Афӕдӕгты ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕйӕ, нозан нӕ буц президента. Чидӕриддӕр хъуыдыйӕройдоугӕ, хъуыддагыл иу къахсӕф дӕр саразын байдӕм, хӕви кӕронмӕ нӕ бон бакӕнын куыд орӕсугъд охӕморфӕнолтӕй дӕр. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нӕргӕ комы дис, Ирыстон адӕм алы хатт дӕр Къуыдаргомӕй, Къуыдар адӕмӕй бус уыдысты. Алы хатт дӕр уын ӕй зыдтон ӕмӕ уын абон дӕр иу хатт дӕр фӕлхатт кӕнын. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ тых, йӕ къӕзӕхты мидӕг ис, йӕ хӕххон адӕмы хсӕн ис, ӕмӕ хӕусы тых, хӕусы бӕрзонд ӕгъдау, хӕусы хъару ма куы фӕсуд ахӕм орфӕнӕй миййагӕй. Хуыздӕр куыд байдайа сӕрдымӕ, чидӕриддӕр, сӕмӕдӕриддӕр бӕллы Къуыдаргом адӕм. Хуыцауы сӕ дывӕр-ӕртывӕрӕй куыд радта, Хуыцауы сӕ мын радта. Къуайсайы сӕйраг фӕзуаты уагъд ӕрцыдысты хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Ам байгом кодтой ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы цырт дӕр, кӕцы арӕзт ӕмӕ ӕвӕрд ӕрцыд Джусойты Альберты хъӕппӕрисӕй. Гос нӕм сыд Къуыдаргомы зӕхмӕ. Абон нӕм стыр бӕрӕгбон у, ӕмӕ нӕ фӕнды хосы бӕрӕгбоны номӕн бакӕнӕм памятник Хетӕгкаты Къостайӕн, кӕсыны балӕвар кодта не мзӕххон Джусойты Альберт. Цырт байгом кӕныны церемонийы фӕстӕ Къуайсайы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд цӕрджытимӕ фембӕлд. Фыццаг раныхас кодта Къуайсайы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Алан ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, абон Къуыдаргомы адӕмӕн у ӕцӕг бӕрӕгбон. Вернулся наш земляк, один из достойнейших сыновей Кударского ущелья и всей Осетии, Джусоев Альберт Александрович. Я думаю, что не имеет смысла перечислять все заслуги этого человека перед своим Отечеством. Все мы знаем и помним тот весомый вклад в развитие родного края. Сегодня зародится искра, искра надежды на лучшую жизнь, на восстановление и дальнейшее развитие Кударского ущелья и всей Осетии. 16 азы фӕстӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрцыд Джусойты Альберт. Уважаемый Алан Эдуардович, Константин Хасанович, спасибо прежде всего вам за сегодняшний день. Спасибо за то, что наконец-то историческая справедливость восстановлена. Наконец-то мы сегодня видим торжество правды над ложью. Мы сегодня видим торжество добра над злом. Огромное вам спасибо. Нӕ республикӕйы ӕддӕмӕ чи ацыд, уыдонӕй бирӕтӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн кӕнынц ӕппынӕдзух ӕххуыс. Уыдонӕй сӕ иу у Джусойты Альберт. Нӕ адӕмы раз уый лӕггӕдтӕн зын саргъгӕнӕн у, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Маст мидӕгӕй нӕ, фӕлӕ нӕм ӕддийӕ бирӕ курдиатджын, бирӕ номзыд, йӕхи хъаруйӕ, йӕхи фыдӕбонӕй йӕ сӕр чи скодта ӕмӕ бирӕ адӕмӕн йӕхӕдӕг ӕгъдаумӕ лӕггад чи кӕны. Абонджы сӕ уӕхӕдӕг иу сӕвиттон уынут. Фарон дӕр хъуыдытӕ уыдис, фӕндтӕ уыдис, плӕнттӕ уыдис, сындӕггай сыл архайдтам, архайӕм. Мӕнӕджы фыццӕгтӕ сӕ кӕронмӕ фӕсӕуынц, ӕмӕ гъеуӕд Альберт Александровичимӕ ныма телефонӕй ныхас кодтам. Стӕй мӕнӕ Москвайы куы уыдтӕн, уӕд ӕмбӕлдыстӕм. Кӕрӕдзийӕн нӕ хъуыдытӕ загътам, цы плӕнттӕ ис, уыдон дӕр ӕмбӕхсинаг никӕмӕ ис, уыдон дӕр сдзырдтам мӕ. Куыд алы ирон лӕппу, йӕ райгуырӕн бӕстӕ чи уарзы, куыд Ирыстоны патриот, афтӕ уый дӕр зӕрдӕм мӕ хъус алы хатт дӕр дардтон, мӕ дам ерын дӕр мӕ хъус дарын лӕмбынӕг. Мӕ дам алы хатт дӕр фӕндыдис, мӕ дам ма бон дӕр фӕнды, цӕмӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕйы хъуыддаджыты ӕз дӕр хайад исон. Мӕ бон фӕкӕсын у, мӕ бон саразын у, фӕлӕ фадат нӕ уыдис. Къуыдаргомы цӕрджытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг радзырдта, уӕрӕсейаг инвестортӕ кӕй фӕнд кӕнынц ахсджиаг нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм проекттӕ сӕххӕст кӕнын. Уыдон сты фондз масштабон проекты, кӕцытӕ фадат ратдзысты нӕ бӕстӕйы экономикӕ ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнынӕн, загъта Гаглойты Алан. Мах дӕр нӕхирдыгӕй архайдтам, архайджыстӕм, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы арӕзт хъуыддаджытӕ кӕй фенджыстут, ӕви уын мӕ бон у мӕ абон. Президент фехъусын кодта, зӕгъгӕ, проекттӕй сӕ иу у Къуайса ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын. Ацы хъуыддаг у паддзахады фыццаградон хӕстӕй сӕ иу, кӕцыйы аскъуыддзаг кӕнын ахъаз фӕуыдзӕн Къуыдаргомы цӕрджыты царды ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Фыццаг проекттӕй сӕ иу у Къуайсамӕ газ ӕрбауазӕн. Ӕмӕ ацы хӕххон адӕмӕн гыццыл сӕ царды уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын. Мӕнӕн ис иунӕг нысан, мӕ бӕллиц у, цӕмӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕ дидинӕфтауа. Республикӕйӕн ис экономикон рӕзты хорз фадӕттӕ ӕмӕ ӕз дӕр цӕттӕ дӕн мӕ адӕмӕн алыварсон ӕххуыс бакӕнынмӕ, банысан кодта Джусойты Альберт. Арӕхстджынӕн ардӕм сымах хъуамӕ саразӕм бирӕ хорздзинӕдтӕ сараздзыстӕм, хуыздӕр бакӕндзыстӕм. Мӕнӕн иу хурмӕ лӕг дӕн, хъуамӕ махмӕ ма Къуыдаргом. Иууылдӕр иумӕ хъуамӕ ӕртымбылӕм, нӕ ныхас зӕгъӕм. Мӕ зӕгъон ӕмӕ Алан Гаглойты Алан дӕр хъуамӕ зӕгъон нӕ президент. Акӕсут ма дӕлӕ уыцы сӕхӕдӕг слӕууыдысты мӕ байдыдтой архайын. Мах дӕр ӕххуыс кӕнджыстӕм. Кредит дӕр, хъуыддаг дӕр, техник сӕвӕссӕвӕджысты нӕ фарсмӕ иугӕр, гордиться кӕнджысты уыдон дӕр. Мӕ сын мах та стӕм, ай у республикӕ, государство сты адӕм. Нӕ куыст, нӕ сӕр дӕ аргъ ис, адӕм хуыздӕрӕй хуыздӕр сӕ сӕрт куы кӕной, уӕд. Фыддӕсӕдзы мӕ мечта уыди, мӕ мечта, нӕ мӕ икра присадкӕ, уӕлгӕ нисӕвгӕ дӕр ардыги мала кӕнын. Джусойты Альберт цӕрджытӕн радзырдта йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты нӕ бӕстӕйы экономикӕ сӕндидзын кӕнынӕн. Делегацийы сконды сты хицӕн фӕдыздӕхӕнты компаниты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ нӕ хицауадимӕ бафысдзысты бадзырдтӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Со мной приехали нефтяники из Западной Сибири, Нижневартовск, Стрежевой. Приехали делегации. Сегодня уже несколько дней, 2-3 дня работают они. Будет подписание в Цхинвале 5 соглашений с правительством Республики Южная Осетия, 5 компаний по организации 5 предприятий на территории Республики Южная Осетия, которые займутся сотни рабочих мест в ближайшее время. Уӕрӕсейаг инвестор бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн, кӕй йӕ ӕрхуыдтой ӕмӕ йӕ ахӕм хъарм ахастимӕ кӕй райстой, уый тыххӕй. Стыр бузныг абоны замдан нӕ президент Гаглойты Аланӕн, стыр бузныг. Стыр бузныг мӕ кӕстӕр ӕфсымӕрӕн Константин Джусоевӕн. Аланӕн ӕз дзурын стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр зыдта, мӕ ныхас кодта Москвайы. Во-первых, сӕ хӕстӕр скодта. Сӕрдаразын уыдзӕн. Еден ӕз рӕсугъд ныхӕстӕ куы разурын. Фӕзонут иууылдӕр, сӕ бонӕй кусгӕ кӕнын. Сӕмӕджы хорздзинад торчау, уый тыххӕй та слӕууын, мӕ хъӕу кусын ӕхсӕвӕй бонӕй. Просто нын ницы уыди, афтӕ нын ницы ӕрхауди. Первым долгом мӕнӕ кӕд нӕ къухты бафта, тудел хъуамӕ Кавказский хӕхты Газпром ногӕй сараза. Мӕн кӕд президенты фӕрцы нӕ къухты бафта уыцы бирӕ генеральный подрядчик, уӕд ис Евгений Къуайса уыцы стройкӕ. Евгений дыккаг хатт дунейы. Фембӕлды фӕуды Джусойты Альберт ӕрсидт Къуыдаргомы цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕрбангом уой ӕмӕ саразой ӕппӕт дӕр сӕ горӕтӕн, сӕ республикӕйӕн. Ӕрмӕстдӕр кӕрӕдзи фарсмӕ балӕугӕйӕ махӕн нӕ къухты бафтдзӕн ӕнтыст, банысан кодта уый. Цытджын мадзӕлтты фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй президент схорзӕхджын кодта Теблойты Олегы 2008 азы августы хӕсты рӕстӕджы Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны хъуыддаджы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй. Ноджыдӕр ма иу хъайтар Хуыгаты Сослан та Уацамонгӕйы орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Джусойты Альберт, Хуссар Ирыстоны хицауады раздӕры сӕрдар Юрий Морозов ӕмӕ бархионты батальон Аланийы командир Остаты Руслан Скиф систы горӕт Къуайсайы кадджын цӕрджытӕ. Уый фӕстӕ Къуайсайы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд зындгонд зарӕггӕнӕг Цӕрӕгкаты Феликсы ӕмӕ зардымӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы иумиаг концерт. Коцты Зӕринӕ, Тъехты Джони, информацион рауагъд Абон. Ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бафысгӕ бадзырдтӕ фӕахъаз уыдзысты иумиагӕй нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзтӕн. Банысан ӕрцыд нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ уӕрӕсейаг инвесторты ӕрдыгӕй. Бадзырды фӕлгӕтты ма цалцӕг ӕрцӕудзӕн Къуайсайы уазӕгдон ӕмӕ ӕрывналдзысты нефты бынӕттӕ агурӕн куыстытӕм дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы ӕрмӕджы. Уӕрӕсейаг инвестортимӕ кусӕгон ӕмбырды ныхас цыд нӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзты фарстытыл. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин банысан кодта, абоны консультацитӕ ӕмӕ бафысгӕ бадзырдты ахсджиагдзинад. Мы также знаем, что с вами ваша группа, группа компаний «Стройпрогресс», которые здесь на протяжении нескольких дней уже занимались поисковыми вопросами. Также у вас с вами китайские партнеры, которые тоже, я разговаривал с ними, их тоже впечатлило Южная Осетия. У них тоже есть какие-то заинтересованности. Корпораци «Стройинвест» президент Джусойты Альберт банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ компани архайы 11 фӕдыздӕхӕны, сӕйраджыдӕр нефть къахыны. Уымӕ гӕсгӕ бадзырдты фӕлгӕтты ахсджиаг этап у нӕ бӕстӕйы ахӕм агурӕн куысты райдиан. Ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы куыстмӕ ныридӕгӕн ӕрывнӕлдтой. Нефть къахыны процесс нымад цӕуы уӕззау ӕмӕ бирӕазон куыстыл, уымӕ гӕсгӕ фыццаг этапы куыстытӕ ахӕсдзысты аз ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц. Для экспорта этой продукции будет достаточно по предварительной оценке наших специалистов те запасы. Она не быстрая, потому что сама геологоразведка, поиск и геологоразведочные работы, которые потом уже начинается уже разработка поисково-оценочной скважины, отбор керна. Будем привлекать здесь северокавказские институты к этому работать. Очень грамотно, на высоком уровне. Вместе с вашим правительством мы этот проект будем доводить до ума. Ӕмбырды кӕрон нӕ республикӕйы хицауад ӕмӕ компаниты къорд «Стройпрогресс»-ы хсӕн ӕмкуысткӕнынады бадзырдыл сӕ къухтӕ бафыстой нӕ хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ «Стройпрогресс»-ы генералон директор Юрий Морозов. Ахӕм бадзырд ма бафыстӕуыд акционерон ӕхсӕнад «Роснефтегаз»-имӕ дӕр. Бадзырды фӕлгӕтты цалцӕг ӕрцӕудзӕн Къуайсайы уазӕгдон ӕмӕ ӕрӕвналдзысты нефты бынӕттӕ агурӕн куыстытӕм. Компанийы генералон директор Юрий Морозов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уазӕгдон сцалцӕг кӕныны куыстытӕ цӕудзысты рӕвдз ӕмӕ туристтӕн рӕхджы сӕ бон уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр кӕм уа, ахӕм уазӕгдоны бахсӕвиат кӕнын. Вот все вы знаете, что есть такая гостиница, она была нами построена группой компании «Стройпрогресс» и введена в эксплуатацию только на одном этаже. Один первый этаж был введен. Я в этой гостинице ночевал даже однажды, будучи председателем правительства республики. Вот. И, значит, теперь эту гостиницу мы должны восстановить полностью, в полном объеме и запустить в эксплуатацию. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ проект ӕххӕст куы ӕрцӕуа, уӕд стыр ӕххуыс фӕуыдзӕн нӕ экономикӕйы райрӕзтӕн. Отобраны были пробы нефти нашей родной юго-осетинской, которые вот через некоторое время будут исследованы, и у нас будет уже какой-то определенный результат. В любом случае наши гости, они и специалисты, они уверены, что у нас можно проработать и можно для нужд республики, во всяком случае, мы можем свое топливо, свой бензин и свою соляру здесь на месте добывать. Это очень... Акционерон ӕхсӕнад «Роснефтегаз»-ы генералон директор Цоциты Феликс банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы ссаргӕ нефты хуызӕгтӕ ацы бонты арвитдзысты Томскы нефты институтмӕ ӕмӕ йын ам рабӕрӕг кӕндзысты йӕ гъӕды ӕмвӕзад. И в дальнейшем мы хотим еще съездить в Тетелети, есть такое наша деревня, и селение Гром. И будем собирать все пробы, и потом переправим это все в город Томск, и там будет произведено исследование нефти, происхождение нефти, глубина нефти. Ацы лабораторийы ма басгӕрст ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы скъахгӕ хӕххон битум дӕр. Делегацийы уӕнгтӕ зӕгъынц, куыд нӕ бӕстӕйы ӕрдзон фӕсауӕрцтӕ уӕлдайджынтӕй ӕххӕст кӕндзысты нӕ республикӕйы домӕнтӕ. Плиты Яна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Сӕ архайдӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Абон президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта транспорт ӕмӕ сӕудӕджерады фадыджы кусджыты иу къорд. Уыдон абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ ахсджиаг архайды загъта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Хорзӕхты дӕттыны церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Гаглойты Алан абон фембӕлд транспорт ӕмӕ сӕудӕджерадон фадыджы кусджытимӕ ӕмӕ сын арфӕ ракодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, транспорт ӕмӕ сӕудӕджерады къабазы кусджыты архайдӕн республикӕйы царды цы нысаниуӕг ис, уый, ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ се рвылбонон куысты ӕмӕ сӕ архайдыл иузӕрдион кӕй сты, уый тыххӕй. Абон ӕмбӕлыстӕм цӕмӕй хорз адӕмӕн, уӕздан адӕмӕн, йӕ фыдӕбонӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ размӕ чи кӕны, ӕвзӕр адӕмӕн бузныг зӕгъӕм ӕмӕ сын арфӕ дӕр ракӕнӕм. Мӕхи номӕй дӕр, адӕмы номӕй дӕр цы адӕмӕн лӕггад кӕнут, ӕгъдау кӕнут, уыдон номӕй бузныг зӕгъӕм. Асӕргӕ адӕймагӕй райдайгӕ кӕстӕр хъӕбулы онг. Мӕнӕ ацы дыууӕ уӕздан ирон лӕппуйӕ куы сисӕм, лӕггад сын кӕнын, ӕгъдау сын кӕнын, арфӕгонд ут, ӕмӕ уӕ лӕггад, уе гъдау не мбӕстӕгтӕн хӕлар куыд уа, ахӕм арфӕтӕ уыдон уӕд. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕны кусджытӕ сӕ царды сбастой ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон архайдимӕ. Фыдӕбонӕн йӕ фылдӕр нӕ зынын байдайдтам, фӕлӕ мӕнӕй нӕ фыдӕлтӕ куыд фӕзырдтой, дур дам дурыл куы вӕрай, уӕд стӕй мӕсыг дӕр расайын байдайы. Ӕмӕ мӕ ныхас раст бамбарут, тохы хуымӕтӕг ӕвзагӕй. Зӕххыл чи фыдӕбон кӕны, хуымӕтӕг адӕмӕн, се хсӕн чи цӕры, бирӕ адӕймаг фембӕлгӕ дӕр, мӕ кӕрӕдзи хсӕн ахизгӕ дӕр бузныг кӕмӕн зӕгъын байдайын, чӕвс адӕммӕ хауд сымах. Абон ацы бӕрӕгбон кӕмӕ хауы, уыдон иуылдӕр ам не сты, ӕмӕ уӕ номӕй иуылдӕр сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ президент загъта автотранспорт ӕмӕ сӕудӕджерады ветерантӕн. Исчи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ветерантӕ кӕдон фӕкуыстой заводты дӕр, кӕдон фӕкуыстой транспортыл дӕр, кӕдон ӕхсы комитет чидӕриддӕр куыстуӕттӕ ис, уӕ разӕй фӕархайдтой. Бирӕтӕ куысты ветерантӕ дӕр систы ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕнынц, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон куы ӕрсӕмбӕлд, уӕд алчидӕр сӕ цыдӕр хъуыддаджытӕ, цыдӕр Хабӕрттӕ ӕрхъуыды кӕнын байдайы, мӕ зӕрдӕ рбалӕууын байдайы. Махӕн уыдонӕн дӕр нӕ рхъуыдыгӕнгӕ нӕй, нӕ бузныг зӕгъгӕ нӕй, фӕлӕ ма мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй уӕздан адӕмы фӕстӕ ног фӕлтӕр, кӕстӕр фӕлтӕр дӕр сӕ бынатмӕ ссӕуа, тыххӕй ашы куыстӕй кӕсы фӕнды дӕр куы лӕууа. Уӕд хицауадӕн дӕр, мӕ уӕлдай дӕр та адӕмӕн фӕзын вӕййын байдайы. Цадӕггай ӕмӕ комплексонӕй скъуыддзаг цӕудзысты транспортон ӕмӕ сӕудӕджерадон фадыджы кусджытӕ цы проблемон фарстытыл ӕмбӕлынц, уыдон, банысан кодта президент. Гӕнӕн уӕвгӕйӕ нӕ фӕрӕзтӕм, нӕ фадатмӕ гӕсгӕ хӕсджындӕр стӕм, цӕмӕй фадат дӕр уарӕм, уавӕртӕ дӕр аразӕм, хъуыддаг дӕр, сордӕгъдау дӕр, цӕмӕй ӕнцондӕр ӕмӕ хуыздӕр кӕна. Алцы ныманӕуайы, мӕхӕдӕг дӕр нӕ зӕгъын, фӕлӕ нӕ ныфс ис, иумӕ куы архайӕм, уӕд бирӕ хъуыддаджытӕ мидӕггагон уавӕртыл ӕмӕ мидӕггагон хъуыддӕгтыл баст не сты. Транспортон ӕмӕ сӕудӕджерадон фадыджы хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй, афтӕ ма республикӕйы президенты кады грамотатӕй. Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ паддзахадон унитарон куыстуат автомобилон транспорты управленийы шофыртӕй иуӕн лӕвӕрд ӕрцыд транспорты сгуыхт кусӕджы кадджын ном. Бирӕ азты цӕсгомджын куыст кӕныны тыххӕй паддзахадон унитарон куыстуат автомобилон транспорты управленийы къорд кусӕджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия Тедеева Маирбега Леонидовича, водителя Республиканского государственного унитарного предприятия Управления автомобильного транспорта. Исохам категориадан, mert Dard McAfee-nagy ternosztrani felhozdan. Hol Ma Irbek havahamodan. Tengviradan evekcsegen Dard McAfee-n jöttek. Uda Шестенгос фӕхуыздӕр вӕййы. Ӕндӕсӕр Иратӕн дӕныс, макуы фӕсудӕг. Республикӕйы сӕудӕджерадон фадыджы Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы кусы бирӕ сылгоймӕгтӕ. Абон уыдонӕй цалдӕр схорзӕхджын кодта президент. Почетной грамотой Республики Южная Осетия Тибилову Офелию Казбековну, рабочую цеха государственного унитарного предприятия «Бадьянский наливочный завод». هاي فندتي في قصة لما دخلنا ما وفرنا نخستا و خرز اغضاي اشتر بوزنك زهر لما بوزنك زهر اشهر لما رايدا تين فندتي سكفين لا دايكوس فلا مكانيستا ما يمشتيس بليستا أو دايستا وبندستا دو تلفزيون ما كساني دو فلا ما فندتي وش نخصوا أخيش خايفين قصة شتو لما دخلنا Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы кӕронбӕттӕны президент ноджыдӕр иу хатт арфӕ ракодта ацы фадыджы кусджытӕн, сӕ куыстыл иузӕрдион кӕй сты, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы политикон партитӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фӕндзӕм майы онг кандидатурӕтӕ бавдисын фадыгон ӕвзарӕн къамисты скондмӕ сӕ бахӕссыны нысанӕн. Фадыгон ӕвзарӕн къамистӕм кандидатурӕтӕ бавдисыны уагӕвӕрд бабӕлвырд кодта Хуссар Ирыстоны централон ӕвзарӕн къамис. Центральная избирательная комиссия Республики Южная Осетия завершила вчера в четверг прием документов от партий и одномандатников на выдвижение в депутаты парламента Республики Южная Осетия. Все 12 политических партий, имеющие право участвовать в выборах депутатов парламента 8 созыва, успели подать свои документы. Всего поступило уведомлений о выдвижении и соответствующие документы от 86 самовыдвиженцев на выборы в парламент. Центральной избирательной комиссии есть 7 дней на то, чтобы заверить партийные списки или отказать им в заверении. Политическим партиям необходимо до 5 мая представить кандидатуры для включения в состав участковых избирательных комиссий и на основании статьи 22 Конституционного закона Республики Южная Осетия об основных гарантиях избирательных прав и права на участие в референдуме граждан Республики Южная Осетия, Центральная избирательная комиссия Республики Южная Осетия просит политические партии в срок до 18 часов 5 мая 2024 года представить кандидатуры для включения их в состав участковых избирательных комиссий по выборам депутатов парламента Республики Южная Осетия, назначенных на 9 мая 2024 года. Ташин къухӕмдзӕгъдӕмӕ хъӕлдзӕгзӕрдӕ равг. Аивадуарзджытӕ стыр ӕхцондзинад райстой зындгонд зарӕггӕнӕг Цӕрыкъаты Феликсы ӕмӕ ансамбль «Симд-ы» иумӕйаг концертӕй. Уырдӕм фӕуазӕг сты нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ уӕрӕсейаг уазджытӕ дӕр. Хъӕздыг концертон программӕ Къуыдаргомы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн балӕвар кодта ӕцӕг музыкӕйы бӕрӕгбон. Къуайсайы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд зындгонд зарӕггӕнӕг Цӕрыкъаты Феликс ӕмӕ зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» иумӕйаг концерт. Уым хайад райстой нӕ республикӕйы къухдариуӕггӕнджытӕ Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕмӕ уӕрӕсейаг инвесторты делегаци, кӕцытӕ нӕ бӕстӕмӕ ӕрцыдысты кусӕгон балцы. Культурӕйы хӕдзары зал йемыдзаг уыд адӕмӕй ӕмӕ артистты алы номырӕн дӕр кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Фӕнды мӕ ирын балӕвар кӕнын хӕсы лӕвар Царикаев Феликс Викторовичӕн, почетный гражданин города Къуайса. Главный Дигори цардӕм ӕрсыди ма къуыдайрагау дӕр уже ӕхсӕзӕймаг аз журын байдыдта. Цӕрыкъаты Феликс у популярон ирон зарӕггӕнӕг. Йӕ вокалон диапазон уымӕ фадат дӕтты алыхуызон зарджытӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Рог эстрадон шлягертӕй суанг зӕрдӕмӕхъаргӕ романстӕ, адӕмон зарджытӕй оперон ариты онг. Къуыдаргомы цӕрджытӕ стыр ӕхцондзинад райстой сӕ уарзон артисты концертӕй. Сӕ уарзон артисты концертмӕ бакӕсыны тыххӕй бирӕтӕ ӕрцыдысты Цхинвалы ӕмӕ баззадысты райгондӕй. Ахӕм кадджын уазджыты ӕрцыдмӕ Къуыдаргомы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр нӕ ныфс бацыд, нӕ фидӕ хорз кӕй уыдзӕн, уымӕй, загътой къуайсӕгтӕ. Махӕн нӕ зӕрдӕтӕ куыд барухс сты, мӕ стыр ныфс не вӕгты куыд бацыди, афтӕ Ирыстонӕн мӕ сӕст уарзы мӕ сӕмӕй алкӕй хӕдзармӕ дӕр ссӕуа шинжинад, ныфс бацӕуа алкӕй дӕр. Мӕ абон нӕ изӕры иууыл стырдӕр ныхас уыди, хӕуимӕ баиу уӕм. Къуайсайы цӕрджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы ӕмӕ культурӕйы министрады къухдариуӕгадӕн ахӕм концерт бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй Къуыдаргом фӕстӕмӕ йӕ раджы уӕзӕнмӕ схиза, цӕмӕй Къуыдаргом адӕм мауал лизой, цӕмӕй Къуыдаргом куы сымбиза, мӕ сард куы сымбиза, уӕд уый нӕхъӕн Ирыстоны йӕ фӕдыл акӕндженис, мӕ Ирыстон фӕстӕмӕ нырлӕудженис райрӕзты фӕндагыл. Мӕнӕ ма абон ӕрмӕст президент нӕ уыди, ӕрмӕст Джусойты Альберт нӕм нӕ уыди, ӕрмӕст инвестортӕ нӕм нӕ уыдысты, фӕлӕ стыр диссаджы концерттӕ февдыстой нӕ паддзахадон ансамбль «Симд», сӕрра нӕ кодтой раст зӕгъгӕ, сӕ аивадӕй. Афтӕ диссаджы Зар нын акодта Феликс Цӕрикъаты. Зындгонд артист Цӕрыкъаты Феликсы солон концерт абон та уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры. Четхъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Бирӕ сты йӕ лӕггӕдтӕ ирон аив литературӕйы райрӕзтмӕ. Курдиатджын поэт ӕмӕ фыссӕг Плиты Ильяйӕн йӕ ном сӕнусон кӕныны нысанӕн кӕм цард, уыцы хӕдзары сисыл баконд ӕрцыд мемориалон фӕйнӕг. Цытджын церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ирон литературӕйы зынгӕ архайӕг фыссӕг, поэт, публицист, Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг Плиты Ильяйы ном сӕнусон кӕныны нысанӕн фыссӕджы хӕдзарыл йӕ бинонтимӕ кӕм цард, уым бакодтой мемориалон фӕйнӕг. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты нӕ интеллигенци ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ, афтӕ ма Ильяйы ӕмгӕрттӕ ӕмӕ ӕмкусджытӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Сергей йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, поэт стыр хайбавӕрд бахаста ирон литературӕмӕ. Фыста фыццаджыдӕр йӕ уарзон Ирыстон ӕмӕ адӕмыл, ӕгӕрон уарзт кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ацы хӕдзары йӕ царды бонтӕ арвыста советон дуджы, мӕнӕ цард цӕджджинагау куы фыхт, уыцы рӕстӕджы йӕ уд, йӕ хъару чи снывонд кодта ирон аивад ӕмӕ сфӕлдыстадӕн. Уыцы диссаджы адӕймаг, уарзӕг адӕймаг Плиты Илья. Мӕнӕ йӕ фӕллӕйттӕ сты нӕ разы ӕвӕрд, цы чингуытӕ фӕфыста, цы диссӕгтӕ фӕкодта. Профессор Плиты Гацыр йӕ раныхасы банысан кодта, Плиты Илья хорз кӕй рӕхстис ӕрмӕст прозӕйы жанры нӕ, фӕлӕ ма публицистикӕ ӕмӕ поэзийы дӕр. Стӕй кӕстӕртӕн цы уацмыстӕ ныффыста, уыдоныл дӕр бирӕ дзурӕн ис, загъта профессор. Хорзӕй зыдтон, хӕдзары хъӕуы йӕхӕдӕг уыди сабыр, уӕздан, хион къабаз мыггаджы бирӕ уарзта. Ирыстон сӕлмӕрӕтмӕ чи цыди, ахӕм адӕймаг Илья. Йе мӕ царды бонтӕ иу дӕр алыгъуызӕттӕ сты. Илья цы фӕндӕгтыл рацыд, иу бӕллиццагӕй ницы ис. Хъӕууон скъолайы фӕстӕ ахуыр кодта Тбилисы ирон техникумы. Фӕстӕдӕр каст фӕцис нӕхи институты ирон ӕвзагмӕ литературӕйы факультет. Мӕ дзӕвгар азты фӕкодта хъомыладон куыст. Мӕ кӕс-ма ирон адӕммӕ, махмӕ Цъалагомӕ баззади дард бынаты-иу дзырд куы цыди, уӕд-иу кӕрӕдзийӕн загътой, фӕлӕ ма гынугъаг дӕ. Гынугъ адӕмы ничи сфаудта, фӕлӕ фаудтой дард хӕххон хъӕу кӕй уыди, уый тыххӕй. Мӕ Илья Ауслан ахуыргӕнӕгӕй куыста. Ахуыргӕнӕгӕй куыста Къахеты. Техникум куы фӕци Тбилисы, уӕд стӕй. Мадзалы хайад райстой фыссӕджы бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ дӕр. Йӕ чызг Залинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы хорз хъуыддаг саразынӕн чи баххуыс кодта, уыдонӕн ӕмӕ бакаст йӕ фыды фыст ӕмдзӕвгӕ. Фыццаг мӕн фӕнды бузныг зӕгъын, ам цы хорз адӕм ӕрӕмбырд и, уыдонӕн. Ацы хъуыддаг нын чи сорганизаци кодта, ноджыдӕр ӕй зӕгъын, ам загъта уыцы ныхӕстӕ. Нӕ хицауад, нӕ президент, культурӕйы министр, министрад, горӕты администраци, фысджыты цӕдис. Ӕмӕ ноджыдӕр бузныг зӕгъын. Фыссын райдыдта гыццылӕй колледжы, Тбилисы ма техникумы куы ахуыр кодта, уӕд. Йемӕ фӕбӕрӕг и, ӕрзӕр ахаста уыцы курдиат. Раныхасгӕнджытӕ ма банысан кодтой, Илья кӕй уыд хорз тӕлмацгӕнӕг дӕр ӕмӕ йын ацы хъуыддаджы дӕр бантыст бирӕ саразын. Ӕз мӕхӕдӕг мӕн ам ӕххуырсы цардтӕн, ӕмӕ дӕлӕмӕ куы ныууайа иу цалдӕр хӕдзары, уӕд уым мӕ бинонтимӕ ӕмӕ иу хатт иу райсом куыстмӕ рацӕйцыдтӕн ӕмӕ сӕййӕфтон, ам бӕлӕстӕ уыди хӕдзары алыфарс. Ӕмӕ сӕ ныццагътой, ралыг сӕ кодтой. Ӕмӕ Илья мӕн куы федта, уӕд мын афтӕ: Ой, цы рӕстӕг ӕрцыди, Мишо зынд, ныццагътой бӕлӕстӕ, афтӕ, мӕнӕ загъта, мӕ зӕгъын, Илья, мӕнӕ донфарс иннӕтӕ сӕ куы нӕ ралыг кодтой сӕ бӕлӕстӕ, зӕгъын, дӕ сӕ цӕмӕн ралыг кодтой. Мӕ бахудти, сабыр, уӕздан худтӕй афтӕ, Позитивилдун, ӕндӕр искӕй шуримӕ ма колдзӕн. Мӕ газана хъӕздара ерын мӕ никуы загътой, фӕлӕ мӕ зӕрдыл лӕууыди. 1969 азы бацыдтӕн кусынмӕ чингуыты рауагъдад Ирыстонмӕ. Плиты Илья уым уӕд куыста редакторӕй. Мӕ диссаджы адӕймаг уыди. Мах Иры сылгоймӕгтӕ алкӕмӕй кӕстӕрдӕр уыдтӕн. Мӕ сылгоймӕгтӕ мах иууылдӕр аргъуыд дзы кодтам, ӕфсӕрм дзы кодтам. Мӕ йӕхӕдӕг та мах ӕфсӕрмгӕнаг дӕр уыди. Сылгоймӕгтӕм нӕ, фӕлӕ коллектив адӕмӕй дӕр, нӕ дӕр хъӕрмуд коллектив уыди. Никӕй никуы хъуыды кӕнын, искуы искӕмӕ тӕрк ныхас скодта. Ахӕм адӕймаг уыд. Йӕ куыстытӕ дӕр афтӕ, куыста редакторӕй. Иу автор дӕр нӕм хъастгӕнӕг никуы ӕрбацыд, иу корректор дӕр дзы никуы рахъаст кодта. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 27 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 18, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.